ХӀара къамел аренца Ӏаш а, бехаш а болу 30 шарал тӀех болчаьрга ду сан дац. Кегийчарна-м цхьа бехказло лохур яра вай. Шаьш бусалба а ду, нохчо а ду, шайна шайн даймохк беза а беза бохуш, амма шайн доьзална уьш Ӏамадар, уьш довзийтарна тӀехь са ца гатдеш я къа ца хьоьгуш. Цхьаболчеран ма-дарра аьлча, цуьнца бала а боцуш. Иштта, шайн ненан мотт шайн беза а бохуш, амма шайн доьзалс шайн чохь иза бийцахь я ца бийцахь, я мухха иза бийцахь са ца гатдеш, цул совнаха, шаьш иза цаьрца буьйцучу хенахь а, кхечу къоман меттан дешнаш шайн къамелан юккъе детташ. Шуна шаьш шайх эхь ца хета, шаьш санна болу, кхечу къомах болу нахаца яхь яц шу. Нагахь санна вай царна бусалбал, нохчалла, шайн даймохк безар, шайн ненан мотт ларбар дӀа ца гайтахь, царна уьш довза а ца довзийтахь, хьан гойтур ду царна уьш дӀа? Я хьан довзуьйтур ду царна уьш? Царна билла бехк ма бац, уьш хӀинца а кегий бу. Цул совнаха, кхин Ӏадат, кхин амал, кхин кхетам, кхин хьежам, кхин мотт болчу нахана юккъахь хьалакхуьуш а бу. Вай ду шуна царна вайгара масал дӀагайта дезарш. Вай ду шуна царна бусалбал, нохчалла, шайн даймохк безар, цуьнан сий дар дӀагайта дезарш. Вай ду шуна царна даима а вай доьзаллехь ваьш вай ненан мотт бийца а буьйцуш, цаьрга иза бийца а буьйцуьйтуш, цул совнаха, цхьа а кхечу къоман меттан дешнаш юккъе а ца детташ, ваьш иза буьйцучу хенахь, шайн ненан мотт бийцар, цӀена бийцар, ларбар чӀогӀа ладаме хилар дӀагайта дезарш. Вай ду шуна царна уьш дезар, уьш леладар, уьш лардар даг чу дилла дезарш. Цаьрга даима а уьш дийца дезаш ду шуна вай, амма вай цаьрга уьш дийцар хаа тоьуш дац шуна, нагахь санна вай ваьш, вай дахарца а, вай леларца а, вай маттаца а царна уьш дӀагойтуш дацахь. ХӀунда аьлча вай цаьрга мел дуьйцург а, ас ма-аллара, кхин цкъа а ала луур дара суна дац, вай дахарца а, вай леларца а, вай маттаца а вайца ган дезаш ду шуна царна. Иза чӀогӀа ладаме ду шуна. Со тешна а ву, нагахь санна цхьаберш тахана уьш вайх ца кхетахь а, цхьа зама дӀа а иккхина, шаьш баккхий хила болабелча, кхана дукхахберш уьш вайх кхетар ма бу, цара вайна баркалла а эр ма ду, уьш вайх баккхий а бийр ма бу аьлла. Иштта цара иза юха шайн доьзалга дӀа а кховдийр ма ду аьлла. ДоттагӀий, вай дойдий, хьеддий лелашехьа, хӀара дуьне вайх дуьсур долуш ду шуна, вай дайх, вай нанойх ма-диссара. Цундела массара а ойла яй вай, хӀун лар ю те ас сайна тӀехь юьтур ерг алий. Кхана Ӏуьйранна сан тӀаьхьенна со дагавеача я со дагеача, баккхий бийр буй те уьш соьх? Дика ойла кхоллур юй те церан соьх алий. Иштта, со бахьана долуш, кхечарна хьалха юьхькӀай хир буй те уьш алий. Я АллахӀ Дела, тхан тӀаьхье бусалбал, нохчал, къонахал, нийсо, шайн даймохк безар, цуьнан сий дар, миччахь шаьш делахь а дага а деана, церан ойла уьш буьйлабелча, тхо дагадахкийтахьа царна. Я АллахӀ Дела, иштта тхан тӀаьхье шайн ненан мотт безар, бовзар, бийцар, ларбар, кхиабар ма чӀогӀа ладаме а хилла-кх аьлла, ойла уьш буьйлабелча а, юха а тхо дага а дахкийтахьа царна. ЛадугӀун Дала диканца бекхам бойла шуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.